ভালকৈ কাম কৰি গ'লে এনেকুৱা চেক এতিয়া দেখিয়ে থাকিবা। মোৰ ভাগ্যৰ দুৱাৰ খোল খাব যেন লাগিছে। মই গান ভালকৈ গামেই, কাৰণ নাম টকা উপাৰ্জন কৰিবই লাগিব। সংযুক্তা বৰুৱাক মানুহে চিনি পাবই লাগিব। চাবা, মই মোৰ ইচ্ছাবোৰ মোৰ কষ্টৰে ইনকাম কৰি পূৰণ কৰিম। তেতিয়া তুমিও মোৰ বাবে চিন্তা কৰিব নালাগে। তুমি নিজে ইনকাম কৰিলে মোৰতো দৰকাৰ নাথাকিবই। তোমাৰ এটা টেনশ্যন অন্তত দূৰ হ'ব। তোমাৰ ঘৰখনক লৈ যিমানহে টেনশ্যন, মোৰ পৰা অন্তত আহৰি পাবা। কি কৰিবা তেতিয়া তুমি? প্ৰথমতে তোমাৰ আৰু মোৰ বাবে দুযোৰমান ভাল ভাল কাপোৰ ল'ম আৰু চেণ্ডেল ল'ম, আৰু পাৰ্লাৰত গৈ ভালকৈ চুলিখিনি ষ্টাইল দি কাটিম। আৰু বুজিলোঁ। তুমি এই টকাৰে আন কাকো একো নিদিয়া, নিজৰ বাবে খৰচ কৰিবা। নিজৰ কষ্টৰ টকা নিজৰ নামতে খৰচ কৰিম। আৰু কাক দিব লাগে? খুৰা খুৰীক কিবা এটা দিম। তুমি তাৰমানে টকা ইনকাম কৰিলে কাপোৰ, ষ্টাইল এইবোৰতে খৰচ কৰিবা, ঘৰৰ বাবে একো নকৰা? কৰিমতো, ঘৰৰ বাবে কিয় নকৰিম? সঁচা? ভাবিছোঁ টকা সাঁচি এটা নিজৰ ঘৰ কৰিম ভালকৈ। ইয়াততো আৰু চিৰজীৱন থাকিব নোৱাৰি। সেইবাবে শুনা, তুমিও যাক তাক টকা দি খৰচ নকৰিবা। সংযুক্তা, তুমি মানে আমি বেলেগকৈ ঘৰ কৰাৰ কথা ভাবিছা নেকি? ভাবিছোঁ। কাৰণ মই এনেকৈ উঠোতে বহুতে আনৰ পাৰ্মিশ্যন লৈ চলিব নোৱাৰোঁ। সৰুৰে পৰা আনৰ অধীনতে দিন পাৰ কৰিলোঁ। নিজৰ ঘৰ, নিজৰ মত বুলিবলৈ একোৱেই নাই, একো স্বাধীনতাই পোৱা নাই। এতিয়া মই অলপ স্বাধীনভাৱে থাকিব বিচাৰোঁ, আৰু তোমাৰ বাহিৰে মোৰ লাইফত কাৰো হস্তক্ষেপ নিবিচাৰোঁ। তুমি কথাবোৰ ইমান স্বাৰ্থপৰকৈ কিয় ভাবা? নাভাবি কি কৰিম? স্বাৰ্থপৰ হ'বই লাগিব। এনেও এইখন ঘৰত মোৰ ইম্পৰ্টেঞ্চ নাই। তোমাৰ সেই শেৱালিবোৰহে ইম্পৰ্টেঞ্চ বেছি। দেখা নাছিলা দেউতাহঁতে বৌৰ গুণ গাই পঞ্চমুখ হৈছিল? বৌয়েহে যেন অকলে উন্নতি কৰিব। মোৰ গান গাবলৈ চান্স পোৱা কথাটোত অলপো গুৰুত্ব নিদিলে। সেয়ে মোৰ উন্নতিত গুৰুত্ব নিদিয়া মানুহক মই গুৰুত্ব নিদিওঁ। হ'ব, এইবোৰ উলিয়াই মোৰ ভাল লগা সময়খিনি নষ্ট নকৰোঁ। চেকখন থওঁ আৰু কাইলৈ কি পিন্ধিম উলিয়াই লওঁ। সংযুক্তা, তুমি কথাবোৰ জেদলৈ নিনিবাচোন। ঘৰৰ মানুহক জেদ কৰাটো বেয়া। দেউতাই বৌহঁতক বহুত কষ্টত দেখিছে আগতে, সেয়ে তেওঁলোকৰ সুখ দেখি সুখ পোৱাৰ লগতে অলপমান সকাহ পাইছে। সেইবাবে বৌৰ কথাত বেছি ফূৰ্তি কৰিছে। ইনফেক্ট ময়ো আমাতকৈ বেছি বৌহঁতৰ কথাটোতহে আনন্দ পাইছোঁ। সুন্দা আৰু বৌ আৰ্থিকভাৱে সচল হোৱাটো ময়ো বিচাৰোঁ। তুমি দেখা নাই শেৱালি বৌক কেঁচুৱা এটা থকাৰ পাছতো কিমান কষ্ট কৰে? সহজ কথা নহয় এজনী কেঁচুৱাৰ মাক হৈ ইমান কষ্ট কৰা। হ'ব, তোমাকো শেৱালিবোৰ গুণ বখানিব পালে একোৱেই নালাগে। বেছি আৰু। তোমাৰ কাপোৰবোৰ ৱাৰ্ড্ৰবত থোৱা, মই পাকঘৰলৈ যাওঁ। পাছত থম, ভাগৰ লাগিছে মোৰ। ভাগৰ মোৰো লাগিছে।
তথাপিও পাকঘৰত কাম কৰিব লাগিব গতিকে তুমিও পাৰিবা দিয়া মা মই আহোঁ ৰ'ব কলৈ যোৱা পুতি চাকৰি এটা বিচাৰি যাওঁ ঘৰত এনেকৈ চাহ ভাত বনাই থাকিলেই নহ'ব নহয় চাকৰি বিচাৰি যাবা বাবাক কৈছানে নাই নাই কোৱা ইয়াত ক'বলগীয়া কি আছে বৰ্তমান মই যিটো চিটুৱেশ্যনত আছোঁ তেওঁ মানা কৰিলেও মই কিবা এটা কাম কৰি টকা ঘটিবই লাগিব তেওঁ টকা পঠিয়াব বুলি আশা কৰি ঘৰত এনেকৈ বহি থাকিলেতো নহ'ব তুমি চাকৰি পালে কৰিবা আপত্তি নাই ভালহে হ'ব দুইজনে দুইফালে টকা উপাৰ্জন কৰিবা তথাপিতো বাবাক সুধি যোৱাটো প্ৰয়োজন আছিল নেকি তেওঁতো মোক এৰি কাম বিচাৰি অসমখনেই এৰি গৈছে মোকতো এবাৰো সুধি যোৱা নাই নিজে সিদ্ধান্ত লৈছে আৰু গৈছে আৰু এতিয়া মই এইখন চহৰত কাম বিচাৰোঁতে তাত তেওঁক সুধিবলগীয়া একো নাই চাকৰি পালেতো এনেও জনাম মই আহোঁ দিয়ক শুনা তোমাক হাত খৰচ নালাগে নেকি দিলেতো লাগেই কিন্তু নিদিলেও কথা নাই মই খোজকাঢ়িয়ে যাম ৰবা আনি আছো পুতি লোৱা 200 টকা মা এই 200 টকাটোৰে মই কি কৰিম কওকচোন গাড়ীৰ ভাড়া খোৱা একোতেই নুজুৰিব আৰু যদি কিবা বিপদত পৰোঁ তেতিয়াতো হ'লেই আৰু তাতকৈ নালাগে দিয়ক মই খোজকাঢ়িয়ে যাম পুতি এইখিনি লৈ যোৱাচোন মিলাবা আৰু নালাগে দিয়ক মই যাওঁ আৰাধনা ক মামী ঘৰতে আছানে আছো ঘৰতে ক'তনো যাবি মামী কিবা হৈছে নেকি মাতটো বেলেগ শুনিছোঁ যে মনটো বেয়া লাগিছে নেকি মনটো বেয়া লাগি থকাই দেখোন মোৰ ভাগ্য কি কৰিবি আৰু পুতি আকৌ কিবা ক'লে নেকি তোকনো একেবোৰ কথাকে সদায় কিমান কম কি জানো পুতিয়ে চাকৰি বিচাৰি যাবলৈ ওলাইছিল মই আকৌ হাত খৰচ হিচাপে 200 টকা দিছিলোঁ তাইৰ মতে সেইটো কম হ'ব আৰু সেইকাৰণে পইচাটো নল'লে এতিয়া অকলে অকলে তাকে ভাবি আছো টকা থাকিলে মইনো কিয় নিদিলোহেঁতেন পুতিয়ে মোক মিছা কোৱা বুলি ভাবে সেইবোৰ ভাবিহে মনটো বেয়া লাগি আছে মামী ভাবি নাথাকিবাচোন উপায় নাই অবুজনক বুজোৱা জটিলেই সিহঁতে নিজকে শুদ্ধ বুলি ভাবে আৰু আনক ভুল বুলি ভাবে অঁ হয় দে মামী তুমি এতিয়া মন বেয়া কৰি নাথাকিবা হ'ব নাথাকো দে ঠিক আছে দিয়া ৰাখিছোঁ ভবাই নাছিলোঁ এই সময়ত যে তুমি মোৰ লগত নাথাকি এনেকৈ আঁতৰি যাবা অনু তুমি কেনেকুৱা কৰিছা বাৰু কোৱাচোন অবুজ মানুহৰ দৰে
তোমাৰ দৰে শিক্ষিত ছোৱালীয়ে এইবোৰ ক'লে শোভা নাপায় তুমি এনেকুৱা বিহেভ কৰিছা যেন মই তোমাক একেবাৰে এৰি যাবলৈ ওলাইছো অনু প্লিজ ভাল নালাগে এইবোৰ কণা কথা বন্ধ কৰাচোন ভাল কাম এটাত যাবলৈ ওলাইছো ভাল মনেৰে আগবঢ়াইহে দিব লাগে আৰু চোৱা মই যদি মোক দিয়া দায়িত্বখিনি ভালদৰে পালন কৰি ইয়ালৈ আহিব পাৰোঁ তেনেহ'লে ভাবি চোৱাচোন মোৰ প্ৰমোচনৰ লগতে মোৰ চেলেৰিও কিমান বাঢ়ি যাব সেয়া তুমি নাভাবা কিয় তাৰমানে টকা মেইন অঁ বৰ্তমান যুগত টকাই মেইন আৰু চোৱা বেবী হোৱাৰ পাছততো আমাক এখন গাড়ী লাগিব আৰু বেবীৰ প্ৰয়োজনীয় বস্তুখিনি আনিবলৈ কেনেকৈ পাৰিবা টকাটো লাগিব ন বেবীৰ সৈতে চলিবলৈ আমাৰ লগত টকা আছে দিয়া নথকা নহয়তো কিন্তু তুমি মোৰ এইখিনি সময়ত মোৰ লগত থকাটো বিচাৰিছো চোৱা অনু কিবা এটা পাবলৈ কিবা এটা কম্প্ৰমাইজ কৰিবই লাগিব মই এটা কমফৰ্টেবল লাইফ বিচাৰোঁ য'ত অভাৱ নাথাকিব তাৰ বাবে মই সৰুৰে পৰা কষ্ট কৰি পঢ়িছোঁ এতিয়া মই সেই লাইফটোৰ দুৱাৰ মুখত থিয় হৈ উভতি নাহোঁ মই আগুৱাই যামেই আৰু শুনা তুমিও ইমান দুৰ্বল হ'লে নহ'ব ষ্ট্ৰং হ'বলৈ শিকা তুমি পিছলৈ তুমিওতো সন্তানক এৰি কামলৈ যাব লাগিব কেৱল মৰমেৰে আমাৰ সংসাৰ নচলিব কিন্তু অনু ভালকৈ সংসাৰ চলিবলৈ হ'লে বহুত কিবা কিবি লাগিব বুজিছানে তুমি অংশু তুমি বুজাইছা মই বুজিছো নুবুজিলে জানো হ'ব সংসাৰ কৰিছো যেতিয়া কম্প্ৰমাইজটো কৰিবই লাগিব অনু তুমি মিছাতে এনেই বেছি টেনশ্যন লৈ আছা বেবীৰ ওপৰত কিন্তু ইয়াৰ প্ৰভাৱ পৰিব চিন্তা কৰিবা হয়তো এতিয়া নিজৰ বাবে নহ'লেও এই সন্তানৰ বাবে নিজক সুখী কৰি ৰাখিব লাগিব চকু পানী লুকুৱাই হাঁহিব লাগিব মোৰ দুখৰ চাহ মোৰ সন্তানৰ ওপৰত পৰিব নিদিওঁ অনু মই কথা দিছোঁ ডেলিভাৰী টাইমত মই 100% আহিবলৈ ট্ৰাই কৰিম হ'ব পাৰিলে আহিবা নোৱাৰিলেও নাই মই আৰু আক্ষেপ নকৰোঁ তুমি মাথো তাত ভালকৈ থাকিলেই হ'ল কামত ব্যস্ত থাকিবা জানো তথাপিও পাৰিলে ফোন কৰি থাকিবা অনু তুমি কি যে কোৱা নহয় মই কিয় ফোন নকৰিম বাৰু কোৱা নহয় মানে তোমাৰ ৰেছপন্সিবিলিটি বহুতটো টাইম নাপাবও পাৰা হ'ব অভিমানেৰা কাইলৈ যামগৈ অলপ হাঁহি কথা পতাচোন প্লিজ
ত্ৰিদীপ আহিলি কি হৈছে তোৰ ফোনত তোৰ মাতটো শুনি মোৰ কিবা মনটো বেয়া লাগি গ'ল আৰু মই তোৰ ঘৰলৈ যাম বুলিও কৈছিলোঁ তই নালাগে বুলি ক'লি কথা কি Surujmukhi episode 430 opens in the hush of early morning, where even the faintest sound seems amplified by the weight of unresolved tension. The ancestral house stands tall and imposing, its aged walls carrying echoes of authority and unchallenged tradition. Soft sunlight filters through the lattice windows, casting patterned shadows across the marble floors, but the warmth of the light does little to ease the chill that lingers inside. The female lead begins her day as she always does, performing rituals with steady hands and a composed expression. Yet today, every movement feels deliberate, almost mechanical, as if she is anchoring herself to routine to prevent her emotions from unraveling. Her thoughts drift back to the recent revelations that have shaken her sense of belonging. The house that once promised stability now feels like a carefully controlled arena where every gesture is observed and every word weighed. When the family gathers, the atmosphere is thick with restraint. Breakfast is served in silence broken only by the clinking of cutlery against porcelain. The matriarch sits at the head of the table, her posture straight, her gaze unwavering. She surveys the room not with overt suspicion but with quiet authority, as though she alone understands the delicate balance holding the household together. The protagonist senses the scrutiny immediately. Casual remarks about responsibility and decorum are delivered in neutral tones, yet their implications are sharp. It becomes evident that she is being measured, her actions interpreted through a lens of doubt. Her husband, seated beside her, avoids confrontation by retreating into himself. He listens but does not intervene, watches but does not defend. His silence stretches painfully between them, creating a distance that feels far greater than the physical space separating their chairs. As the day progresses, what begins as subtle tension gradually transforms into open friction. A discussion about household management turns into a thinly veiled critique of the protagonist's influence within the family. The matriarch speaks of tradition, of the sacrifices required to preserve honor, of the discipline that defines their legacy. Her words are steady and dignified, but beneath them lies an unmistakable assertion of dominance. The younger woman responds with restraint, choosing clarity over confrontation. She expresses her desire not to dismantle tradition, but to be acknowledged within it, to contribute without being reduced to an outsider. Yet every attempt at explanation seems to widen the divide. The generational clash is no longer abstract. It is embodied in two women standing on opposite sides of belief systems, shaped by vastly different experiences. The emotional intensity peaks during a private exchange that strips away the politeness maintained in public. In a quiet corner of the house, away from attentive ears, the protagonist finally allows her vulnerability to surface. She asks for fairness, for recognition of her efforts, for a partnership built on mutual respect rather than silent endurance. Her voice carries both strength and fatigue, revealing how long she has carried these feelings unspoken. The matriarch listens without interruption, her expression unreadable. When she responds, her tone remains composed, almost soothing, yet unyielding. She speaks of patience as virtue, of obedience as strength, of harmony as something achieved through acceptance rather than challenge. The conversation feels less like a reconciliation and more like a reaffirmation of hierarchy. The most crushing moment comes not from harsh words but from a measured refusal to bend. The silence that follows settles heavily between them, signaling that understanding will not come easily, if at all. Amid this emotional upheaval, hints of something larger begin to surface. The protagonist overhears fragments of a conversation referencing 100% delivery and the need to maintain a stronghold. The words are cryptic yet charged with urgency. Papers are exchanged discreetly,
Phone calls are cut short when she enters the room, and doors that were once casually left open are now firmly closed. The domestic conflict begins to intertwine with what appears to be strategic dealings beyond the family's internal disputes. The matriarch's firm grip on authority now seems connected to more than tradition alone. It carries the undertone of protecting interests that may be vulnerable to exposure. The husband's growing unease suggests he is aware of the stakes, though he remains reluctant to reveal what he knows. Suspicion seeps into every interaction, transforming the house into a labyrinth of partial truths and concealed intentions. By evening, the emotional landscape has shifted subtly yet significantly. The protagonist no longer appears solely wounded. She is observant, calculating. Her silence has transformed from helplessness into quiet strategy. She begins to notice patterns: who speaks when certain topics arise, who avoids eye contact, who seems anxious when specific names are mentioned. The matriarch maintains her composed exterior, confident that order has been preserved, unaware that her control may be inviting a deeper challenge. The husband stands suspended between allegiance and fear, his indecision carving a path toward inevitable consequences. As darkness settles outside, the house glows under artificial lights that cast long shadows along the corridors. The protagonist stands by a window, gazing into the night, her reflection faintly merging with the glass. Her expression is no longer one of pleading but of awakening. Questions linger in her mind. What is the true meaning behind the promised delivery? What stronghold is so fiercely guarded that transparency becomes a threat? The episode closes on this note of suspended tension, leaving the sense that beneath the outward calm lies a storm gathering strength. The fragile balance within the household trembles, and the quiet resolve forming in the protagonist suggests that the next chapter will not merely continue the conflict. It may redefine the very foundation upon which the family's power stands.